Раҫҫейре юхан шывсем тӑрӑх 5000 ҫухрӑм ятпа ҫула тухнӑ карап Шупашкара ҫитрӗ. Асӑнупа паттӑрлӑх проектне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ. Астӑватпӑр, мӑнаҫланатпӑр, малалла тӑсатпӑр. Пысӑк саспаллисемпе ҫырнӑ аякранах курӑнакан карап Атӑл тӑрӑх Шупашкара ҫитрӗ. Инженери ҫарӗсен подразделенийӗсем пӗрремӗш хут ҫак пуҫарӑва хутшӑнаҫҫӗ. Ултӑ катера пӗрлештерсе понтон йӗркеленӗ. Ку хальхи йышши катерсем 2000 километр ишме пултараҫҫӗ. Ку шыв ҫинчи ҫурт пекех казарма, кухня пур. 100 ытла ҫын, 100 ытла ҫар техники хутшӑнать проекта. Вӗсем юхан шывсен хӗрринчи хуласенче пурӑнакансене инженери ҫарӗсен ӗҫ-хӗлӗ пирки каласа параҫҫӗ. Пирӗн нимӗҫ фашисчӗсене ҫапса салатни 80 ҫул ҫитет. Вӑл ҫав вӑрҫӑра пирӗн питӗ нумай халӑх вилнӗ, 27 миллиона яхӑн. Ҫавӑнпа ун ҫинчен пирӗн манма юрамасть. Мӗншӗн тесессӗн ҫак вӑрҫӑра пирӗн совет халӑхӗ вӑл пӗтӗм тӗнчене нацистсенчен хӑтарнӑ. Историне ҫавӑрса урӑхла калаҫасшӑн ют ҫӗршывсем. Историне суясшӑн. Вот. Ҫавӑн пек ҫӳрени вӑл, каласа пани вӑрҫӑ ҫинчен, вӑрҫӑ терчӗсем ҫинчен калаҫни вӑл паянхи пурӑнакан ҫынсене питӗ кирлӗ. Пӗр уйӑхра ҫак пуҫарӑва хутшӑнакан ҫар салтакӗсем Ока, Атӑл, Ҫурҫӗр Донец, Дон, Белая тата Кама юхан шывӗсем тӑрӑх иртме тӗллев лартнӑ. Ҫул ҫӳрев Волгоградра вӗҫленмелле. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Мамай тӑпри патне ҫитсе пуҫ тайма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ульяна Пятакова, Бахтияр Велиев.